Yr het bant. Yn wir. Ac i ba gyfeiriad eiff yr het yma? Felly fydd y beirniad nawr yn rhoi cyfarwyddwd, cyfarwyddyd i'r stiward. Dwi'n meddwl mai Delyth ydy hon, yn y Delyth Simons wrth gwrs, yn y het pink. Felly mae Rob yn mynd i rhoi cyfarwyddyd i Delyth, a fydd Delyth wedyn yn gofyn yn garedig i'r enillydd ddod ymlaen. Dyma'r eiliadau cyffroes, yn dyfe? Yn wir. A dwi'n meddwl falle mai Graham Roberts fydd â hi. A fydd y trwsus na yn dod â lwc i Graham eto. Ie. Yeah. Cadarnhau, nid yn siŵr nad oes na gamgymeriad. Felly, Graham Roberts, dwi'n meddwl yn mynd â hi. Eiddo Russell Bennett. Vignals Lily. Felly Graham Roberts a'r trwsus hynod o lwcus yn cadarnhau. Mae Costa Lilibet sydd yn dod yn fuddugol yn y bencampwriaeth yma yn eiddo i Mister Russell Bennett. Yn wir, Costa Lilibet, nid Vignals Lily, Costa Lilibet sy'n mynd â hi heddi. A'r gil wobr wedyn ni yn cael ei rhoi i Maes Llwch Calon Lân yn eiddo i Mister Peter Hussey. Ac fel o'n nhw ddo, y dynion camera a'r ffotograffwyr yn neud 'u gwaith yn ddiwyd i neud yn siŵr bod y llunie holl bwysig yna yn cael eu tynnu yn gofnod o eiliadau aur fel yr un yma. A dyma ni Russell Bennett yn y cefndir, perchennog y ceffyl yma. Yn yr het a'r crys check. Dyna ni. Felly... Y crys. Yn mynd ar trwsus. Yn mynd ar trwser. Maen nhw'n mynd at yr un teiliwr. Mae rhaid bod nhw. Mae rhaid bod yn dwym iawn yn y sgarff hefyd. Mae eiliadau fel hyn yn rei braf i'w gweld. Yn wir. Graham Roberts, y dangoswr yn wreiddiol, yn parhau i fyw yn Wrexham yng Ngogledd Cymru, ond Russell Bennett yn dod o, o Loegr. Ond y bartneriaeth yn amlwg yn gwitho. Yn wir. Wel, rhwng y triawd, rhwng Costa Lilibet, Russell Bennett. Ie. Yeah. A Graham Graham Roberts, Roberts. y dangoswr, a Russell Bennett wedyn y perchennog o Kent. Yn ennill pencampwriaeth y Merlod Cymreig Teip Cob, neu Gesig neu Ebolesi. I ni wedi gweld y ffasiwn yma o'r blaen, a Graham Roberts yn tywys enillydd y gystadleuaeth yma, pencampwriaeth y Merlod Cymreig i Gesig neu Ebolesi. Graham Roberts yn tywys Costa Lilibet, sydd yn fuddugol yn y gystadleuaeth yr categori yma ac yn eiddo i Mister Russell Bennett, y gŵr o Gaint.